Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Tukubaza kwange. Kwe mumeze okujja kunzikira ko mwana wange. Mungu watu wagira. Era musaba amumye. Naye amusasire. Amukenze ko ebyamusobako. Kubanga tebibadde byangu yote okumanga ng'omuzadde kubanga kino nkyewunya okulaba abantu abandi badde ate baziika nze nga baziika ku lube kati ate nze nziika omwana ate mwamuze ate nze munziikireko ki mutabani wange inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bannange neebaza mwami Hamisi ne Honorable bannange kyemunkoledde saba Mungu abasingamu obulungi ne sipiika mutuuse obubaka bonna buntuuseeko ne MK bonna nti nsanyuse nnyo newankubadde nga ndi musanyu barakallahu fiikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kojja tola ku salaamu olw'omwana wammwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manya sudi musoke genzira ku mama wa Ismaila bebaza nnyo bwenna abazze basaiko ku omwana waffe Ismaila kugira kunemera okunema kubanga twayukanye eggulu abantu kojja nayenakumye sasira mukodomi wange kasajja ne bakodomi bange bonna Tulisambanda chakuangira kuwera inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tokaje kisembayo tumongera kutirana obuli bungi nnyo tumongera kigambo tumongera kuwakana yogera kumukatira La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Twagala okwebaza alhamdulillah. Twagala okwebaza buli yenna alina kyakoze. Okwebaza sipiika obubaka bwotisse bwana Muhammad Nsereko alhamdulillah rabbil alamin. Tubagumya nti embeera gye tulimu yetaaga okugumiikiriza naye tutakubeera bagumiikiriza tusaba Allah atuweze tugumiikirize kuba yamuntu ate yakoze ki essaawa bweba etuusa tokola ki iza ajaluha kiba kikoze ki kiba ajali yakoze ki tusaba Allah ayongere tugumyanamu abagumye kuba Ismaila atusoseyo ki atusoseyo busoose tusaba mwena abakungubazi mubali kulaga Ismaila mukwano abadde oyo buli omu bwamwogerako bwatwakola ki bwabadde naye musaasire mukadde woono kubanga Ismaila abadde amujjanjaba nnyo abadde mukwano gwe nnyo wali fastborn we omusaasire anaamugumye n'abasigadde ffenna mpimwenze nsaba Allah yabaleese abatambuze emirembe bwamutuusa okuddayo twagala okwebaza mikwano gya Ismaila bonna Hamisi Kigundu Mamisereko namumaze bbala munkulabye Ndemekulu nkulabye tiimu yonna MK tiimu balabye bonna ne kwesongeddeko walwanja tubalabye kumulabye kwesongeddeko mwena mumanyi nti tubagala nnyo kuba Ismaila mwebali kumulaga mukwano ne kubeerawo. Asanteni sana kwa sote. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama wange Wakati wa mfululizo wa family our family bote wamwe tusaba ubere na mobera La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله yogera eri abakungubazi abazokulekerako muganda wo mutabajiwo mwana wammwe لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بغير أمد. الحمد لله الذي خالق كل شيء. الحمد لله الذي يولد الليل في النهار ويولد النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل إلى يد مسمى برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Wageni wetu wa leo sote nataka kuwashukuru nyinyi kwa kufika hapa leo. Tunawashukuru sote kwa kufika hapa kwa wingi. Sisi ndio wazazi wa Ismaila. Ismaila alikuwa mtoto wetu, mtoto sambamba kama mmemwona. Unasikia? Mmemwona alikuwa mtoto sambamba, sio? Lakini kifo haina sawa, haina dakika, haina muda, haina siku. Ilikuwa ya jana na hiyo yote ni ya Mungu. Mungu ndiye alitunga kifo namna hivyo. Sasa tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtoto wetu wewe Ismaila. Alikuwa na miaka 44 lakini alikuwa na wanyang'anya, alikuwa anawasema mimi niko mzee kabisa kama miaka 60 au sivyo. Lakini alikuwa jamani, alikuwa jamani. Nataka kuwasalimia kwa mkuu wangu Bwana Muhammad Kasani. Kila siku alikuwa anasema wewe mtoto wangu unaenda kuniletea pressure. Unaenda kuniletea pressure wewe mtoto. Rudi kule Sweden. Ndio akasema hakuna hiyo mzee. Mimi naenda kuwa hapa ni kwetu, nitakufa hapa na nitakuwa hapa na wewe. Lakini ya Mungu ni nyingi. Ya Mungu ni mengi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Ismaila. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Ismaila. Nataka kumshukuru mama wangu Muhammad Nisea. Asanteni sana Muhammad. Asanteni sana. Tunakushukuru sana. Na wale wote wapenzi wa Ismaila, wa bloga, wa TikToka, wa nini wote tunawashukuru sana. Asanteni sana, asanteni sana. Kwa sote ndio tulifanya, tumeshukuru kabisa. Tutakuwa hapa. Ismaila alikuwa anasema kila siku mimi nitaburiki. Tunatuona nitaburiki hasa. Ni lazima, ni haki kabisa. Lakini tutakuwa hapa. Mwenyezi Mungu atatulinda. Asanteni sana, asanteni sana.